Glava 24. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: Zapovjedi sinovima Izraelovim, neka ti donesu ulja maslinova čista, cijeđena, za vidjelo da žišci gore vazda. Pred zavjesom svjedočanstva u šatoru od sastanka, Aron će ih namještati da gore od večera do jutra pred Gospodom vazda zakonom vječnim od koljena do koljena. Na svjetnjak čisti namještaće žiške pred Gospodom vazda. I uzmi bijeloga brašna i ispeci 12 kolača, svaki kolač da bude od 2/10 efe. I postavi ih u 2 reda, po 6 u 1 red, na čistom stolu pred Gospodom. I na svaki red metni kada čistoga, da bude za svaki hlijeb spomen, žrtva ognjena Gospodu. Svake subote neka ih postavlja svećenik pred Gospoda, vazda uzimajući od sinova Izraelovih zakonom vječnim. I bit će Aronovi i sinova njegovih, koji će ih jesti na mjestu svetom, jer im je to svetinja nad svetinjama od ognjenih žrtava Gospodnjih zakonom vječnim. A izađe sin jedne Izraelke, kojemu je otac bio Egipćanin među sinove Izraelove, i svadi se u okolu sin žene Izraelke s nekim Izraelcem. I psujući sin žene Izraelke, pohuli ime Božje, te ga dovedoše k Mojsiju. A mati mu bješe po imenu Salumita, kći Dabrijina od plemena Danova. I metnuše ga u zatvor, dokle im se kaže, šta će učiniti s njim po riječi Gospodnjoj. A Gospod reče Mojsiju govoreći: Izvedi toga psovača napolje iz okola i neka svi koji su čuli metnu ruke svoje na glavu njegovu i neka ga sav narod zaspe kamenjem. A sinovima Izraelovim kaži i reci: Ko bi god pohulio Boga svojega, nosit će grijeh svoj. Ko bi ružio ime Gospodnje da se pogubi, sav narod da ga zaspe kamenjem. I došljak i domorodac koji bi ružio ime Gospodnje da se pogubi. I ko ubije čovjeka da se pogubi. I ko ubije živinče, neka vrati drugo, živinče za živinče. I ko rani bližnjega svoga, kako učini, tako da mu bude. Ulom za ulom, oko za oko, zub za zub. Kako ošteti tijelo čovjeku, onako da mu se učini. Ko ubije živinče, da vrati drugo, ali ko ubije čovjeka, da se pogubi. Zakon da vam je jedan, došljaku da bude kao i rođenom u zemlji, jer sam ja Gospod, Bog vaš. I Mojsije kaza sinovima Izraelovim, a oni izvedoše psovača napolje iz okola i zasuše ga kamenjem. I učiniše sinovi Izraelovi kako Gospod zapovjedi Mojsiju.